Ikko dinot bej uju ole bap ma bei bon bekkune togan. Giyani bap ma, giyani bei bon padeo baggo lage, punno lage. Bap mattun bej apon po sabar ar hiyoi nei. Sodor jonmo di bap mai judi po sabare ingse ninde goron, sigun bap ma nange holonko. Nei di noi, bohut agon sedekke bap ma. Pobo mok loine gome suli palle hujuro ude. Ar jibore bo dine jame loi gome dale hele, suge hele sekke huji on. Ar hiju hiju po saba bap mar harone dugot poron. Ei pittimit bek bap maun je gom, siyen hono hoda noi. Ekkan hoda age, bap ma gom no ole po sabar duk, ar po saba gom no ole bap mar duk. Thik siyanni bap ma gom no oleyo po sabai dugot poron, duk pan. Gorot bego dangor pobo ba jibo bare jene te ham goregoi. Ham gurine majcho ele gorot tenga padede, bek tenga pojeyon gorot tede ma bap bei bonore sit purine. Te nije sulibar pojjonto no ragai. Nije solode het hajai hoyek tenga guri ragai, side side bange, jahate gorot ekkan guri ole hamot lage paron para, se tengaun te maje maje gorot padai. Hintu jekkene te se saguriyan sarinei gorot firibo, gorot ele magen te judi hali ade eje, tar adot tenga no than. Sekkene ekdino ugure didin ole buji pare bap mai bei bono hacchekkani. Bei bonune bala no bujon, bap mayo hette no bujon se jinissan. Jekkene te tenga hameye ek maj banney gurine gorot tenga padedo, siyan hi bekkune puri pelannoi? Sette jigune bare bare ago, tenga poje hameleyo hunduri ubot guri gorot no do, nijo saving-an nije rageyo, no ole tomaro sei doja obo. Jekke tui gorot jebegoi, sekke judi loge guri tenga neje no parot, sekke harottun mon no pebe, hi ma bap, hi bei bon. Senotte nijor age saving-an lage. Ar jekke tor tenga tebak, sekke bekkune tore hoj pebak, tolloi gom hachchek degebak. Sara jonommo hosto guri tenga hamei gorot dileyo, jekkene tui gorot firode solat ajjara guri firibi, sekkene tor hi ma bap, hi bei bon, hono jon tore gom bebohar no guribak, gom hachchek no degebak. Sette age nije saving-an ragene doromoro guri tana. Nije doromoro ole hono jon toge no paron. Ekko dinot por manje noi, nijo gorbon toganne, apon manje toganne, bej uju surung ole bap mayo togan. Sette bej uju sulileo bekkune togan, ikko dinot uju suli no pare. Bana bap ma bei bon ole sigun apon noi, hono hono somoy ei sigune bej bipodot pelan. Ar ek dagi manuj apon noi, hintu aponottun bej agudon, ei sigunore mono hoda huli hoi pare, bicches guri pare. Por manje togele mani neje pare, hintu apon manje togele begottun bej mono duk lage. Poro manjo hodaloi mono duk peleyo siyani monot no tai, hintu apon manjo hodaloi judi mono duk pele siyani sara jonommo monot tai. Ekdin tui sibeloi hoda batta gome theheleyo, gome milileyo, hintu hodagan honodin puri pele no pare.